ya oncho irikobimba ya buata marwa chidisiko chari ngoro abantu baro ase mitanda mwezi emioro nechi numbu chari ngo bakana kumia goliere ribaka nonyene mipira yabasaja bagutumika no yarenge kumina bono ipahinge yenyamira ebipire mitebire nebikoro kujikono weba gutumika ono rende egente gitome konyorana no intumuna abashimi wabagima ntoko genda kurwana esegi ntwanje tiesegi abantu intwa ababunge bamashinani bakorawa no muspiko ito enokokera tuobona kitoko genda bucheri konyenywa naye no roche toko genda etubwata abana bakesana and actually abantu abashimi abare bunge mashinani n'ababunge barabake mono kimiaka bagwata ibyane bike ebitokorenda to gwanchorora sesegire none biya ko teba ngo muntu mwaini yakora singorero koraki wepa igona tuepa ntoni kogenda oro tujiguitwa kyagera twaroche emito byakora kanete botuko igegendo gyo togosaba seneti mwato tebetie ingatogeira nenyamira igoro ntwache toro peacefully tonyo koreto morembe lakini omorembe yobura botuko rigima saa sita ibirecha byaso abantu baka twasuina kitoko kora toswase birecha ebime eneto nyara gokora assembly twatatia twirane intumashinani tokora mwananchi egasi ikora twaletire budget estimates twaletire jibili jibwane tokokonyo mwananchi eneto nyara gosuka intutore tayari asomorembe norio ndemwensi korwa assembly oranje ngango chichare koryo morembe aisaranse na intwe nasike egento musabe kenene no gusikali chiko twachire gusabanga abashimwa wezetu na as the staff na abantu bande from the surrounding bali bako engineer bakora bagusabyo morembe tigato sike okora wa koti bono iga speaker okero ne ruru mu speaker onyamira assembly musipiko ndi na ndetayo bone karabate na togere to isaranse ebisaranso to itie budget ne budget obviously go ikesa iniwe no musipika igona budget te tora eteri assembly ya nyamira onya bakwango kero mo kwenye saini eberi chiko igo into tu atira seri chiko lire tunyara koro se budget to mwananchi akorerwe gas egendo togosaba no morembe nabashimiwa baria abashimiwa baria abayumpi muna bono mweshimiwa Steve Mogaka koruwa kiwesti nonye timatinga abayemusie kwimo kitora abayemusie koruwa ericho abere mutakwimo kwa mwoba abayempi erindo semokonye West Mugirango ekiagera West Mugirango no ased kota stage tire lakini nabuo baretire omweshimiwa nerole teribirera ase county assembly ya Nyamira bago fande nonye ntobwaji cream ko jitomatore ase bari gusangera kibesa wichiko ora marwayo ajiteri chikondomu erine chigo tumeka as a county assembly in fact is very pathetic omuntu achori na bana inchi bogo chochea no na senator kongo mugeni ogwa kibisi minga contribute chibesa musali Nyamira onye mutagetu governor the time is coming the right time is coming ekere muranya kuburi bu governor bwino na inmo cho na bana inchi intue na ba MCA ntobwa tukura yobo governor kora ncho kongo tokwa ekura yere sawa 90 igonganye ngaki yawo kiyegoika obori chikureti erityara gokwa egentuga netinga ki sika sikomorembe muna mwaturagete togenda aria ntoko genda ase bucheri eri ne motonyenye no butuko tweguna mwari ngine bogari obokemo goitana butuko gotorigina kiga imo gotorigia mutoite lakini tunaomba Mungu na shetani ataibika yeye mwenyewe ndugo sabatore ngakonge mibangi erio bwate ne ikyo moelio na ende gosokigore mwaisomora muno gende gosokigwa na Steve Mogaka onye mugwantira Steve Mogaka no kongo mugeni these are the lawmakers na tiloya kabisa tirororo na abantu babwesiga tukubasabana kinyasaya abakonya sana ekiya onye toko chikochora lawyer simuna ba kina Steve Mogaka yori bono na kintu rakonyeka ase constituency ya West Mugirango to sabanga omorembe n'abantu bari bakoleta libera Nyamira batige kimurante na sika speaker enokokero akorira ase akora wananchi gasi Marieta ngoro fulame sikweyo nyancha ndomo MCA tipo ward egento nataka koteya abantu baitu ba Nyamira
kero monto na batagete na Nyamira tigatuchamo tokore emiremo asogwamo lakini igoro kero tuigwananete na beshimiwa tigatwenda Nyamira tigamba tebi buna ebintu biri twaroche biri na benga kero konyoru crash chiabete 2007 na echi twaroche Nyamira stiri echigo toinyo kero twenda na tigatore tomorembe tugasangina pado morembe toiyo nande nche nabona tetekotena enchira Nyamira go paretigu nabo kagana ne bucheri na indu twabire chinguru etokorutume erinde tonyare konyenya obo tukobuko boka rero nari naramarua akoro kukongo ani okongo na marua akoro kukongo leo nari nanyarora nande nabonde tekota iseneta iga ogenderete gutubitiri na togende Nyamira erindo onyare guikirania birengeri byago na bire intaite ngotebi okongo iga 2027 ntoko inyori na kigwataniri assembly yetu yabeire pa na kigwataniri assembly yetu yabeire bujari lakini egento korokingo gote ina ntu abanyamira onye kwamire tina no buate contempt yura tubekere na mashinani tore ga kibokera mambia ogendo tubuate lakini gotobetere korokuna tonde Nyamira mwigura beshimiwa bawatana hata waisia beshimiwa tore side yetu rabaki ninchomo ke pia sa assembly na bwati kuna joy ase miaka lakini kero kuri eri ne familia nendo moke na ndo mbeteri na ngende Nyamira nchiko kora kende gyonse keroro abutu agokaniri na maruaya ntoje toba inyori omweshimiwa Steve na agotebiri aye torabe option y'abantu ba West Mugirango ebintu gokora you are a total disgrace Okongo you are a total disgrace to the people of Nyamira onye gwachore tue osabwa abantu ba Nyamira tigaba MCA bakore gasi yabo njesi nyiro abatobo nebyagaso ngaibigo ko gose egwaruge stage yokobo mu MCA ata waisinje na achake robo MCA kinda abo mochumbe tingo nyara go disturb county ya Nyamira na atichibesa ngo tumeka na nabongo taba chumbe bali basukire maega inusuka maega abantu gitoba inyorie binde ibire Nyamira keromo kora chirungu keromo kora magena keromo kora abantu bakunywa marua si assembly kwa magofiri happy kwenda goteisene buna abantu abatiga banda bakore gasi Nyamira speaker gochoru na gotachorwa otachora mu speaker ngekora keba chandete mono yani mwigwete na mutu aro mu speaker ino tigamba tebina ebinte byonse pimu akorera abantu ba Nyamira people are watching amarua yanywe gubono mambi moroche kerasi ntoje tobaino Kiswahili asa Marieta anenkoro kujoel ombongi mheshimiwa Bokera ward ntubona toreiga timu ya bunge mashinani ne timu ekobwatie sheria tomaetengo mo speaker itoneno Bokera nduntu achieta abugoro torigyo morembe lakini twagundu irengo morembe baadhi yetu mbaro batatageti morembe na inde to chikorigereria tokonyoranga abantu bakumia na bananchi ba Nyamira ekiagera bataite programs chitenene because of their own interests ndute toborie etimu eriende na ntobwati mangana umheshimiwa Matinga osariri assembly he is a self-declared deputy speaker I don't know from where igakari korani assembly chikorigeri ngora a few days ago na akorete nyangi ekanisa enchenu no morisiare bwe kanisa ya SDA igonda edembo ringa gawi kabono bwebo borisia oso encourage gunism ekerato rangereti eragata no morembe noro alafu kwa manyo sangi abantu bemugetie mioro bamugetie maru babegeta assembly me bakonyi then he wants to still assure us that we are going there our children are very young abana nabaka abantu ba mintombaro bantegemete nchomonyene omweshimiwo okasipuli igaitwa mugaso maiso marore bono ga abantu bari assembly me bakuganye togende bagoite how do you even go nango sabanga mtuna abantu tutageta omorembe so that we can coexist together tokonya abantu ba minto banyamira but in bunge mashinani we are on with our activities SNT atoete advice to atemire kobwate their advice with them ebataite togende ntuturwe gubune bimwanso barabakire because as they say barabu in Nairobi they are very secure intumo ina igase bataite togende etore nabangi nabashimiwa bachore baroro ndobwata abashimiwa baito emiaka yasukirake omweshimiwa Alfayo ga iganga tata omweshimiwa obwaya iganga tata togende ororo bachikomiso how do we even go there
So we went there with a good intention of having peace, but we have realized behind the tents etokari gutumia our staff bobe na ngo sabanga bakori emeremo be serikali bari ikire permanent and pensionable tiga murendanga maskani aliye richi kori goteba motiga we usishana siasa motiga bana siasa barwane Kiswahili ekera tuige to igoro twaje kugamba tukaranga ngukura tuligentekyo after twakorete tutaite kuruo egento gyashite ngitwata tunga tana kuri podi asaba kuri gas na tubatebi nga kitugwana tukaja nendo kaendo akara twachie to hole me stware nge assembly tukanyanga abakori gas baito ebabuga libirira liguru asengencho ya mangana ali bakoteli bona baro bakamana korata tuigwana nindura ba MC ande segi yarenge abantu baminto isegi buna mu maite yarenge ya ba MC boka intu tuetanete intu tutanchanete paka assembly gacha ko bagikanika bakabiri igona ande intu tuore ko igwana buna ba MC intu tukabanyene tuigwane ande twaso korera gasi bona ndeka twakorete ko twagambe tuigwana ni ando katanga yaya ngabona toka na muri pote abakorera wateba okay tato ndo tuju kwando wato aba kolega se baro bwata mangana bakubeka liberera nanda baro bakuru demand sichabo chingao na baro buna batagite igo bono kuigwa no kugasalika tukasoka kuruo ekara twasoka tatu igetesiko tokanyole mirango menigete to ya parking esi kirebekire kebuli toko buri ntata biri umuntu bunge terekera twaso atemeti kyabunge tukachikuriye stoko sokera akatubura negari nebekire itanero esige to muranga omuntu yotokotokonya anomo MC yo mukunya mino lero yitokurigia mariba akaza kamusumurangu iba kechabiri gasomoka kuru tukamaje otherwise ekaburi kyale ngumurangwa omuntu obungete ntwa mai so asabuna akabu na kuri expect ko yendo togenda tujikuru hana abandi buno ntura bagaka twabera abantu abanene abana baitu bagotire kumana ko ndanganya mira gwajete gwatira omuntu so rende gente kigato shinyete tukajikura naba minto bali twarenge timu yamo kaya twakikuwa tukajoranga iseginero na botora sikoendo ande ko batebire nga mambia nge baza kubukira obutuko nande no bakurara babukira obutuko egere nga bale ndo igolere tukaranga ntoko nyara kwanda sisegi ntututa itisegi etimu endu tutaito moreko okay wono rende tukaruo igo tugacha nande twatebire kwende budget twabeke regipiri tokorera abantu inchi baitu banyamire gasi na bantu ige turara batabaneke abantu baitu mwarore mitandao twaboka butukange chisa 10 twanyore mitandao igotarase chisimi abantu bakunywa marua bagotenga bari stabs baitu amarua bekire bakachiself na kitu ko buringa amarua ya ngunya gurete akaure stabs bare kunywa bagotenga bagotera marieta yabaraibe abi assembly gete abana bututagete na abantu batagete igegente kira ko nkora ngakero kana kirase nande kinege ndokire kebe ntokanyete tore ngaki atu akie koirwa ekiara assembly tari ora marwa kunywerwa obisi nando mwaro akero umuntu kana obisi maruta kunywerwa obisi ya serikali ikinege ntekebe kurwa baka Nairobi gorende